kun nongo imiyo bene lok ma megi me agikki pi tin eni. Amito pwoyo jo mugoyo radio I mean mugoyo cim weng ki jo mukene aneno ni ibedo ka kwanone gubedo ka cwalo message. Jo mukene bene pud tye i line wakwayo kica. Dong kica do. An amito wacci ni eni pe program mo obedo me agikki kor won kom wan bimedde ka tin pe ineno won kom ka tin pe ineno won kom pe dong iwaci ah man dong ojuko ticco pien won kom bene en bene dok tye won kom bene dok me komiti me palament itye neno aya honourable Akol bene en bene dok weko tye dok calo i palament aryo palament me Uganda ki palament me Africa. Ka tin ineno gwok nyo en peke, pe waya, jona-ni ca guumo wangwa. Ku, wan wabineno kite ma ngo wan akubbe kwede, wapokke kwede i kinwa. Ka bene nino mo ineno won kom oora wa in kong dong tin dong icit ma kakar an, wujola bene macalo won kom macalo en. Ineno kite ma wan wabitiyo kwede. So aneno Richard openyowa ni mono gin mono bene giromo miyo Gin giromo bedo ki dwan i komwa. An aneno awaco ka maleng kany ni wan wabedo lutinowu, wun aye wucwalowa ngo i dye tim. Kumeno ko, ento kite ma wun wubibedo ki dwan i komwa kwede bene wubikonyowa. Ento ka dong ibino icako ture i dye lwak, An bene abineno yo mo me defending myself i yo ma pe obukelo alokaloka. Gin ma aneno awaco wek wuminiwa tam ento gimi i yo ma ngo? Yo mupore. Lok aribbe iya yom yo mo ma awinyo ni LC5 gi mayors gumoko ni gibiribbe. Amito wacci pa laring kare ma lok me apar tye matek an onongo ape MP, Honourable Akol pe MP ento Honourable Gilbert Gay tye MP. Won kom Mapenduzi nyo en aye tye won kom pa wi kikomi me Acholi weng. Jo-ni oribbe ribbe mo an atye ka tic i Justice and Peace ticca dong me bedo me nongo cene. Gin gulwongo kacokke gine LC5 forum pa LC5 gulwongo kacokke pa Acholi Parliamentary Group jo aryo in tim aryo-ni guribbe gi LP. Kacokke, the first kacokke maber mubedo i apar ma lutela Acholi weng guribbe en obedo kumeno weko an iya yom adada. Dong legana bot lwak nongo adolo lokka pien angeyo ni cawa peke an alegowu alega wuleg pi wan wukonywa jami mukene kite ma nen Honourable owaco kwede wan pe wabikuro ni kong wakur that big document ka wek wan wacak tic aa jami mukene ma wode Isaac dong oloko iye ni Jami eni dong wan dong ngo watye i lok be iye kuman ba so lokke oweko ma wabedo ki press conference lok kom dry spell ki lok kom bus accident mutimme gin acel ma an awaco ma atimo appealing awaco awaci ni president wan wamito pwoyi wan wangeyo ni tye jo mukene ma myero giculgi gitye ka penyo ni mono ngat eni giyiko kwe ni myero gimi evidence kono giyiko kwe wai kong pe ikur ni giyik can oketo dano oko lar kong dano tye jo mukene ma bene wayiko dano gibiloyogi oko kong gilar dano won kom apwoyi ba cak dong itimo twon ticco iya obedo yom lawor ma anongo cim ni dong gitye ka bino ka neno lutwo ki ka miyo kony. Eni ka onongo ni Acholi tye ki akalakala ba onen ni dong wan dong ngo wacako ticco. Pud adok cen i loka capcap Monsignor gine owaco ni Sebastian Monsignor Sebastian wai mego Lucy lok moni me capcap-pi to capcap oneko Acholi o ba amito wacci wan watye i yelle ni myero wayub press conference I forum mono acel dong gucako dong yeto tela dong man pud wigi bene pe romo tamo ni myero guco waraga pien dano kec tye nekogi o we are already doing it ento ngat miti nyutti an aye ka pe aloko gin eni joni pe obitiyo ominiwa kare wati. Pe opo wa pien ka wabedo ka loko jami maraco keken wa latin i cukul ka ibedo ka yetone ayeta iming tutwal in iming tutwal in iming latin bange o pe wuwek wabange wukonywa wek wan wabed lutelewu mwaka abic pud lac ba. Ma nyuto en ma kin mukene kineno wa pe wutye ka tic acola itye ka pwoyowu ki lok i WhatsApp. Yes! Capcapi ko okonywa capcap odok piny. An apwoyo. Lubanga okonywa. Apwoyo. Apwoyo, apwoyo matek adada. Isaac wek amini kare.